Reit, nes i wneud fideo chydig yn ôl yn ail-greu y taith o Land's End to John O'Groats o fewn Cymru. Oedd y taith yn dod ni o'r pwynt mwyaf gogleddol i'r un deheuol. Taith oedd yn 212 milltir. Tro yma, dyna mynd ffordd arall. Just fatha y Rout66 enwog, dyna mynd o'r Gorllewin i'r Dwyrein. So'r pwynt mwyaf Gorllewinol ydy pen Maen Melyn yn Sir Benfro. Ac ar yr ochr arall, y pwynt mwyaf Dwyreiniol ydy Lady Park Wood yn ymyl Trefynwy. So os da ni'n plotio'r pegynau yma, a wedyn creu llwybr rhwngthyn nhw, da ni'n cael taith 136 milltir o hyd. Os ni'n cychwyn yn Tuddewi, mynd trwy Hwlffordd, Caerfyrddin, Castell Nedd, y Fenni a gorffan yn Trefynwy. Dy'r daith yma'n cweit ar sgêl Rout 66 a sa gofyn i ni dreithio ar hyd hon 18 gwaith i drafeilio yr un pellter.